Ucap Dang Hyang Astapaka. Inggih, né mangkin nglantur baosan titiang. Yata kocap kawéntenan Ida Dang Hyang Astapaka. Huning suarga. Loka yukti. Ida Dang Hyang Astapaka punika wantah Ida uning punika irika ring swarga loka. Yéning lunga ka suarga. Sakéwanten Ida Dang Hyang Astapaka, yéning Ida mapikayun jaga pacang nyujur swarga loka. Ngalih mantra tuhu. Sané pinaka anggén geguat, pinaka anggén dasar Ida lunga nyujur swarga loka. Boya ja wénten sios wantah indik daging-daging mantrané sané utama. Mapadauh sawaran gentung. Sané kapertama pinaka anggén Ida geguat wantah daging-daging Wéda, sané kaping kalih karudutin punika antuk swaran bajra. Nuli Rawuh maring swarga loka. Wantah punika pinaka anggén lantaran, pinaka anggén geguat, rikanjekan Ida jaga pacang lunga mrika nyujur swarga loka. Raris ngungsi Indra loka. Isin titiang né mangkin maosang kawéntenan Ida Sang Maraga Panditané ngungsi swarga loka. Kapendakin widyadari. Risasampun Ida Dang Hyang Astapaka rauh irika ring swarga lokané. Né mangkin kapendak raris Ida antuk watek widyadari. Maduluran sarwa sekar. Ih, Déwa Ratu Agung. Sapangrauh Ida Sang Maraga Pandita Ida Dang Hyang Astapaka rika ring swarga. Kapendak antuk watek widyadariné, turing raris kataburin punika antuk sarwa sekar. Kasiraman ring Sang Wipun. Kawéntenan sekar sané pinaka anggén dasar nyambarama Ida Sang Maraga Pandita kasiramang raris mangkin ring ajeng Ida. Wah. Kasambarama widyadara. Yos ring watek widyadariné, taler sakancaning watek widyadarané, makasami nyakupang kara kalih nyambarama sapangrauh Ida Sang Maraga Pandita. Raris kairing Ida Dang Hyang Kapuriang. Risasampun iriki kasambarama antuk watek widyadara. Né mangkin Ida Dang Hyang Astapaka kairingan raris mrika kapuriang.